Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone. Ena dua tale na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni kina o Punjas, win the champion giveaway with Punjas Flour. Yakavi ni Tusiti na ika701 ni episode ni Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Keitou mai veiqaravi kina na le tolu qo. Dua mai Bua, Rua Tailevu. O keirau sa na qai vakatauvi keirau edai. O iko na Tacos Tailevu, mo Livodo na tauvi. Se warai, sa na keirau na qai vakatau qo. Dau tukuna ga o Mika ni sa dau veiwali vata kei iratou mai Tombunigewa vata kei iratou qo i Nadaro. 20 na mita vakarivirivi. Io. Sa ni gaunisala e sega ni noda. Io. Ai, na matanitu gaunisala. Ala, ko na cici kina. E? Ia, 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 ia. Cici donu ga, qori. Donu sa, donu ma Tombunigewa. Tombunigewa, lako ni vaya. Kemudou i vei? O yau o Rai, o ke veli silai vakatauvi au. Oi, kemudou Tailevu South, a? Kemudou na voli kei Tailevu. Ratou qo na Northland. Na cava e tawasei kemudou? Keitou tawasei keitou ga na Northland vata na South. Tawasei keitou na Kabasi. E tawasei keitou ga na Kabasi. Ia dua tiko ga, Tailevu ga. Vaka Kabasi ni cava? Na Kabasi qo ni North vata na South. Alright. Yawa sara ga o kemudou. Vaka kemudou, Wailevu East, Wailevu West. Ia, mai, o iko kila vinaka ni o cakaudrona. Ia, marautaki tu ni tavi ni qarava, da vakavinavinaka vakalevu ena yakavi nikua. Io. Ni rawa meda mai sota tale dua tale siga, na siga Tusiti. Ka vakatokai tu. Tuesday is? Tuesday is Tuesday. Na yakavi ni keirau cereva tiko na waqa vou ni veiqaravi ni vakadromusiga. Ni vaka ni laki vakacegu toka na pailate ni osooso. Keirau cereva na waqa vou na Veidabibi Cruiser. Oh. E veiqaravi ena. E waqa vuka tiko? E rai, e waqa. Oi. Waqa. E waqa, soko. O ia vei Use Macawa. O ia e yali tu Sewara. Oi. O ia ko. O ia na KO, KO. Na okay. Ara, noqu na MZ. MZ na noqu. MZ. My zebra. E wana, MZ keirau cereva tiko vei marama tau na Kaviri. Na noa, na noa keirau tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Tu na marama tau, vei qai ga mai, mai cereva ga na waqa vou ni veiqaravi. Sa mai vakatokai toka, kevaka e leca na Boeing 747-400, na Vakadromusiga Airways. Mo ni nanuma tiko na veiwekani, tiko tale e dua tale na ka ni veiusa, se koya na Veidabibi. E dua e radini, sa radini waqa, se toso tiko vacava na. O yau, pailate, sega tale ni qai na vuvale o veiusa. Pailatetaki na waqa. Na kavetani. Kemudou vaka vacancy tu. Io, vacancy. O, ka. Na qo ivocevoce. Soli vei mata, e sava. Isa, vakabula tale vei kemuni kece sara, suka toka na cakacaka. Basi, minibus, taxi, na carrier. O ni sa gole tale tiko mo ni gole i vale, bau lesu, a lako lesu i vale, i qaiqai lesu ni i loma ni vale. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vei kemuni na nau mai vale. Io. Na gauna qo tavaqisikisi na vakalolo, na kariniu, na musumusu, na qai tavioka. Na so na gauna qo se kitaki tiko na dumutu, qarauna me kakua ni lutuvi iko na uto. O cei me dumudumu wale sa buqi qo na vanua? O ko na qo se kivuru tukuna. Qarauna na nomu dumuku na uto. Da calai tiko na uto, keitou na buqi iko na idumu. Mai, qo, na ivola, sa vakarau cekai tu yani vei ira na gonevuli. Qori, dina sara. Voleka sara tu na gonevuli. Iko vosa tu vaka ka ya balavu na gonevuli. Ia, ia, tukutuku dina, tukutuku dina. Tukutuku dina. Tamuyavu qori, me tukuna Tamuyavu qori, olo ivola. Tamuyavu qo sa qai toka na olo ivola. Iko volavola, muri na tui. Sa ratou tekivu mai vale? Tekivu vica vata na ivola sa tu, da raica vaka da via lewe vuli tale. Se vaka, iko vaka soli vei iko na gauna mo lewe vuli, iko na via vuli. Na vuli, na vuravura qo, na vuravura ni vuli. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Veitalia sara ke sa oti nomu gauna ni vuli. Sa na so nanuma sa oti ga ni university. Sa oti kea na vuli. Sega. Vuli veisiga. Ia. E, na vuli veisiga. Sega ni na warai ni dua ga na koronivuli, warai ni koronivuli ga na vanua iko primary school kina. Warai ni o koronivuli na vanua secondary school kina. Warai ni koronivuli na vanua ga iko university kina. Koronivuli wavoki. Na vanua iko wavoki ni iko vulica. Iko qai kea dua na vale, iko lai vulica mai so na ka. Iko qai tale dua na vanua, vulica ga na ka vinaka. Right. Biuta tani na ka ca ka sega ni vukei iko. Ena nomu tiko na vuravura. Karua ni vale iko tukuna qori, iko vakabalabalata mai vei? Vei? Jali, koronivuli. O vosa tiko cake. Vaka i Tamayavu qo. E, Tamayavu na qai mai qo i Suva, ko e te yaqona. E, ka sa qai mai vuli tale ko i Suva, ko na bisinisi. Ena yago ni vuli. Yago na vuli. Yago na vuli. Tara ga na ka vinaka, sega ni. Tara ga na ka vinaka. Biuta na ka ca, ko ni gunuva. Volitaka. Ia, dua na qo raici a tiko qo. Ia. Ni dua na qo raici qo, e visau. E visau. E visau, io. E visau. E vula, vula, qai savasava. E sa gunuva ga o Tamuyavu na wai e dikevi. Oi. Sa bau vakadomobula dina. Au sa rogoca sara ga i daligamu. O Tamuyavu sa na wai ni vanua, domo sota sara. Au sa wari vagitaka. E, dua na kena cegu tu. De dua beka na gauna. E cegu tu, tu na ituvatuva. Io. Cegu tu mada valai. Keda dui lewai keda tu ga, e? Qori. Kila ga ni dua na ka o vinakata se cava. Io, vakatau tu ga na nomu vakatulewa. Se vei, kevaka ga, vaka ga qo. Kevaka o sa sotava tu e dua na dredre, o vakatatao tu nomu toso. Biuta. Ena rawa ni vakataotaka na nomu sasaga. Sa vakila ni vakataotaka tiko na nomu ituvatuva, na nomu. E vakatau tu ga vei keda, keda dui tu noda dui vakatulewa. Rau mai musuka toka o Roscoe Speckman vata Perry Baker, ena rara mai Lawaqa. Dua na gauna gulegulecavi dredre vei ira, ena nodra mai butuka tu na soso vakaviti. Na qele vakaviti sa ra mai qito sara. Ko vidabibi. Wara tavitavi. Ra marautaka, da raica mada ga ni tabaka vaqo beka na polo me sikoa. E dua na ka ra marau. E marau ga ni sikoa, e wili tu na kai. E marau o koya ni mai sikoa tiko i Viti. Ni sa caka na nodratou timi ka sa marautaka ya. Wara, o vaka dua na ka o raica kea. Dua na ka o raica kea, o raica kea. Ni o Baker, e marautaka o koya ni mai sikoa vua na dua na vanua. E kilai tani na rakavi. Na maka mani kuri talo, ena dua na gauna lekaleka me qori. Veitokoni vinaka nei Punjas, Dredre Ga Mo Cegu. Ena kawa ni siga Tusiti nidai. Sa vakavinavinaka vakalevu na nomuni veitokani voli mai na yakavi nikua na nomuni veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni nei Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ena yakavi nidai na itokani. Sa vo ga e dua na yabaki me sa 10 ni yabaki na nona veiqaravi ena kabani vinaka na Communication Fiji Limited. O Tabuyavu. Sa koya e curu mai na 2017. Koya e kabu yawa. Ke toka tu saka tiko tu ko sa yawa. E tabu na jet. Sa vo ga e dua na yabaki me sa yabaki 10 na nona veiqaravi o Tabuyavu. Ena yabaki qo. 2027. Qo me ra qai fikataka tu kei na lewe ni vanua se yabaki vica qo Tabuyavu. Me kila kei ni sa qase. Io, iko sa qase. Sa vakavuvale o Tabuyavu. Qai mai. O sega ni keirau veitalanoa tiko. Qai mai na Bui ni Kadavu, e? E cava tiko iko? E, na gone buli dua na ka na nodra marautaka tu sa tevu me sa. A tevu me olo na nodra ivola. A vakarautaki ira na gone buli bure. Levu era itubutubu qasenivuli sa ra gole mai na veikoronivuli. Kei na nodra lai sivu kei na dua tale koronivuli. So ra na salava tu kei ira. Me lai tataunaki na vanua. Tataunaki na loma ni bai ni koronivuli. Ena vu ni katuba eso ni veiqaravi kei na sa gole kina sa lai vakamatautaki koya rawa. Oti beka e rua na vula, sa qai lesu beka mo tata se o momo. Rau lai veiqaravi voli na ilesilesi vou, vakanuinui vinaka vei kemuni na qasenivuli. Taucoko sara. O ni sema voli mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ia, ke na utu tiko ni sa voleka toka na yabaki 10 qo, o Aciku qo. Io. Ni da curu mai na loma ni. Voleka na yabaki 10. Me sa voleka me yabaki 10 vua na kabani Communication. Na yabaki ni bula 10. E sa da curu mai loma ni office qori, me da qai mai loma ni vale. Da na raica na. Da curu tiko na loma ni vale. E ratou lai yavaqa, e ratou lai yavaqa, e tiko na kena tu itaba. E, o that's my karua. O Tau Maria. O mataqali ya mai Nairai. E se mataqali ya mai Nairai tiko qo, turaga tau qo. O mataqali mai Nairai. O Makara Sekaseka. Mai Batiki. Mai Batiki. Ena vakaraitaka ya ni o koya sa qase ena loma ni kabani qo. Sa mamaca, suasua, e yavu, vuca, sa kadre tale tu qo. Na yavu i turaga tau. Kadre. Ia, kadre. Gauna qo keitou sa vaka me tu i vavakada. Sa tu na qai rai tiko yani vei koya. Ia, rai tiko mai. Ia. Me tu na vulica tiko. Sa na kava ni sa qo sa wili toka vaka qase makawa. Io, qase makawa, qase makawa. Qase makawa qo Rono. Qase makawa qo Rono, ni lavo. Ia, vakanuinui vinaka tu na vuli tavi sa veiqaravi, ia, na yakavi nikua, vei mai vale. Dei. Set vakaoti sara tu. Sa tomani tale tu dua tale yabaki vou. Tekivu tawa na loma ni vale. Dodonu mai qo na vula o January. Sa vo tale tu qo e 11 na vula. Qai bai vula ga mai qo sa bai vo tale tu e 10. Da sa bai musumusu kai na vakaciciva ena yabaki qo. E cava na December, marau kena tawase ni yabaki. O ni sigi ni sucu vakatawase mai vei Ratuba? Au sigi ni sucu, au na sigi ni sucu, au warai ni sigi ni sucu. Au na noqu sigi ni sucu, au sigi ni sucu ga na noqu sigi ni sucu. O sigi ni sucu li e vei? Noqu sigi ni sucu, au na 19 na Okosita na noqu sigi ni sucu. O Christmas Eve. Oya, qori, drau taroga mai Christmas Eve. Io, ia, keimami dua ga na sigi ni sucu, keimami sega ni kila na nomu sigi ni sucu. Sega, io, tukuna mai, o iko sigi ni sucu i vei? Tukuna o Mika ni iko sigi ni sucu i ka. I vei? I Vatuwaqa. Vatuwaqa, e cava ni Vatuwaqa, keirau vale vata. Ai, sega, na ka tukuna o koya. Na ka tukuna o koya. O sigi ni sucu ga ina koro. O sigi ni sucu mai na koro. Dou maleka na laki qai deli ni yavu. Ena gauna ni marau. Qo, mataka sa oti sara ga qo e va na macawa. Qo butuki Jalim tale mai. Na kokoi ni marau. Se nanumi voli. Se nanumi tiko. Ia, i kava. E ori ni tubu na gaunisala. Ia, da vakavinavinaka, ena sa da mai na da kona gone marau, sa da kakavaki tale qo, ka tukuna tiko Tabuyavu na vuli, sa vei keda na cakacaka sa gutuwa tale tu qo na gone cakacaka. Ia, na qai lesu i vale, na vei minibus kece sara, vei Usa, Nausori, Suva, Nausori, ni gole toka beka mai sa vakara, na Lautoka, Suva, kei na Suva Nadi, na LM287, ni bula vinaka na kena draiva. Sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Last bus kece sara ni veikorokoro. Sa vakabula tu yani vei kemuni ena yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakavinavinaka vakalevu tale ga vei ira na marama tina, vinaka vakalevu sara na nomuni tokoni ira tiko na luveda, vei keda na turaga tama, nodra tokoni tiko na gone. Vinaka. Ena vuku ni macawa sa toka qo, vaqo ena macawa mai qo. Sa imatai ni siga sa cava mai vei ira luveda na vu ni nodra vuli. Qori. Siga Tusiti macawa mai qo. Na tekivutaki kina nodra vuli na luveda, vakavinavinaka vakalevu keda na itubutubu, noda qarauni ira, na sisili, na veika era vakaitavitaki ira, ni me tekivu na vuli, tekivu na dua na dra na cecere. Era osota yani na veikoronivuli na luveda, na veivanua eso era sa enrol yani kina. Ia, veivakananumi tiko yani vei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu qo ena vuku ni dua na leqa yaco mai Vanua Levu na noa. Na vuku ni ko na luvu, ko na cauravou, yabaki 19. Ka ni rarawa me vaka ni sa voleka toka ni tekivu ni na vuli. Mai leqa na cauravou qo na vuku ni luvu. Ka sa veivakananumi tu yani kina, vei kemuni kece sara tu, tubutubu, dau ni veisusu, ke ra ni ra bau qarauni tu na gone. Na vuku ni sisili se vei ga na vanua, me ra bau maliwai ira toka yani e dua na qase. Se vakacava na nomudrau vakasama? Sa qase tu mataka o qori. Io. Sa yabaki 19. Io, na sega na wai, o koya sega ni wilika na qase gone. Io, dina sara. Dua kina noda qaqarauni, na gauna ni vakacakicaki, dua na tiko na gone, voleka na vuli. Ia, na maka tale mai na ikatolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Sa vinaka turaga kei na marama, sa leqa kaburaki na Viti FM 92.0. Na FM Dredre Ga Mo Cegu, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo tu mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, na golegole ki vale, na bolu sui, na bolu kari, biloti, na roti kari. Waci poki. Waci poki, pai, kara, vakanananu sara, vakanananu bulabula tavini. Na uto vakalolo, na rourou vakadala. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na uto vakalolo, na rourou vakadala. Drau sa kania mada na kakana, Jorai. Ia, na qai dua beka na gauna. Ia, me na dua na gauna, na dua na gauna. Ia. Ia, na tukuni tu, na kakana kevaka vinakata me tubu nomu sui, e ko mo kania. Na rourou vakadala vata na uto vakalolo. Na sui cava sa tubu vei kemuni? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na kakana au se kania sara mai Taveuni. Na uto vakalolo vata na rourou vakadala. Na dua tale kakana au kania mai Taveuni. Na uto vakalolo, qai vata na bele. Taveuni mai vei? Tau Maria. Ora, Tau Maria qori tai. Oi. O, io, Tau Maria vakaoti ni cake, e, i Selesele. Keitou tiko mai ra, tiko ni matanitu, Waiyavu. Ia, ena kakana. Vakaoti vaka iko? A? Si, i vei? E, Waiyavu. Na kakana, na duidui ni vanua da bula kina, na duidui vata kei na kakana. Tukuna mai qo, de qo na waci poki, na vanua ni waci poki, ya. Vei keitou na mai cakava tiko na waci poki i Suva, tou sa vakayagataka tiko na drau ni rourou, e. Na waci poki dina iko via kania. Vakayagataka na drau ni daulitana, sa bau totoka dina, ko ka malumu i loma. O tovolea mai Taveuni, sa bau totoka dina. Ena vakila tale ga o tamai Faustina. Baleta ko bula mai Wairiki. Na tikotiko ni Rosario. Na ni sa via tukuna ko bula i wai, bula i vanua. O cei? O tamai Faustina qori. Na vanua kece vaka Taveuni lesuva. Oi. Iko taroga qori, taroga koya vakavinaka. Mai na matai ni koro vaka Taveuni o kila, o Lavena, e. Na otioti sara ni koro, ni vaka. Kemudrau vaka me drau veimuri tiko kemudrau. Vara ko, qai ni ka sa tu vaka o koya. O koya ke dede tale vakalialia. Sa vakananumi sara kete mai Faustina mai Taveuni o koya. Na ka vakalialia, na ka vakalialia. Na ka vakalialia. Ia, ia, na dua na, ko na muri mawe ni yava. Na we ni yava, na we ni yava. Kila na tamata qo dua tani, o tamai Faustina, o koya e dua tani taudua. Ni pailati, ni pailati. Na pailati, o koya sa, ni sa dua sa pailatitaka dua na waqavuka. Io. E sa wari tale ni sa biuta na vuravura. Io, raica na pailati, ra dabe toka i cake. Io, ra dabe toka i cake. O rau ni ko va, ra tiki liu. Ora, au ri me po, ri me pailati. Au besi. Eu kapiteni ni waqa, eu. Eu sa tukuna oti, na kena tekivu na porokaramu qo na kapiteni. Au sa tukuna oti, na marama tau sa cere oti. Kapiteni ni waqa i liu, sa kapiteni ni waqa i muri. Wara, au na kapiteni tiki liu, tiki cake. Ia patipati, nanuma de vaka na patipati. Sega, e tiko vei na waqa qori, qori ka musi rua ga na waqa qori. Na sa cere vei na siga nanoa, na waqa vinaka, na veidabibi cruiser, MV 277. Rua kena taya qori? Ora tale ki rua kena taya. Ko qai vakataya ga sa cabe vanua. Na MV277, na cava qori? E vei Dabebi Cruiser, e sa cerevi na Kaviri. Sa kalo ni siga na nona soko tiko i Viti qo. Vegole tiko i Vanua Levu o taciqu qo. Ara, Interlink sara ga rau. Ia, la, qai vodo ga, vakabula tale tu vei ratou na staff ni Interlink. Vei Moji vata kei, Moji vata kei na vuvale. Dou se bula mai kina vei Adi. Ka sega ni guilecavi kina vei kemuni kece na veiqaravi ena noda veiwasawasa. Vakanuinui vinaka na vei hotel ni saravanua na kena veiqaravi, kapitani. Ni bula vinaka vei kemuni na sema tu mai vanua tani. Ena veivanua duidui eso da veitokani voli mai kina, vakanuinui vinaka vakalevu vei ira na lewe ni veiqaravi ena noda veihotela. Ena kena dau matanataki tu ka lewe ni noqu lesu tu vei ira na mai sarasara na vulagi. Na veivakamarautaki, na marau, na veikauwaitaki. E toka vei keda ena vanua ni veiqaravi eda kacivi kina. Na gauna oqo, ena vei ira kece na dau susu sipi, na gauna oqo e sa tekivu ra kolivi kina na vuti ni yagodra. Ni tekivutaki tale e dua na yabaki. Sa Ia, na December na gauna ya, na gauna batabata, na gauna era vakatubu vutidra kina. Na gauna oqo tekivu toro tale na vuti ni sipi. Ena kena sa na vakau tale ga vei ira na factory ni buli tutuvi, buli siti, buli kote, me ra laki vaka. Na cava drau dredre vaka, ni tukuna vaka ni toro na vuti ni kuli ni sipi. Na nomudrau vakasama, kemudrau rogo. On, vakamacala ga, au sa vakarorogo, tukuna au sa vakarorogo. Baleta ke sa yaco vei Kevaka o qai kania tiko na sipi. Io. Na nomu tiko, e dua na ka sa caka oti vua, sa i koya sa kolivi na vutina, sa laki buli kina na tutuvi, na taunamu. Io. Na isulu. Na isulu ke dara tu. Na isulu ke dara tu ko, na isulu. Na taunamu. Na taunamu sa dua na ka na vaka. Ia, na gauna ko ira na vakabai ni sipi lelevu ke ko sarava na YouTube, se ko na ivolamata, susutaka na era dau susu sipi. Na gauna ko na gauna ni nodra dau toro sipi. Era na vakabai ni sipi. Ena vanua lelevu na farm. Ko e dina tiko. Da tala nodra bai ni sipi. Ni sa, io, lako mai o ratou na tabana ni sipi. Io. A cava qai vakavotu kina na tabana ni sipi? Ia, vakavinavinaka tiko kina, na itukutuku au sarava toka na yakavi edai. Ni sa toro na sipi kei na sipi. O ratou na tabana ni sipi, ratou sa qai vakavotu. Drau sega ni katakata kemudrau. Ia, vaka me dua beka na sipi kivo koya. A makataki tiko koya na sipi qo ko sara. Kaya bridge, kaya bridge. Ia, dou vakavinavinaka tale na yakavi vinaka edai na veidraki. Na veinanumi toka yani vei kemuni. Varau toka na suku ki vuli, vei kemuni ragone, sa gauna toka ni nomu vakarau tale. Olo na pepa, na gauna qo. Olo na pepa na maka mai na italanoa. Ni kena vakalesui tale tiko yani na itukutuku ni lesu ki vuli. Dua na gauna lekaleka tale mai qo. Dua na ka mo cegu veitokoni ni Punjas, win the champion giveaway with Punjas Flours. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa, ni bula vinaka ragone. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena noda soko waqa tiko ena waqa vinaka na, isa, na Veidabibi Cruiser, veisoka tiko. Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu. Soko tiko ena waqa vinaka. Na Veidabibi Cruiser, Vakadromusiga. Ena yakavi ni siga. Oti qo sa na tuvatuva ka tuvu sa na gole vei. Dua na vanua ni nodrau na sureti kina, dua na vanua dou lai veiqaravi kina, se dua na oga. A koto qo matamudrau se dua na ituvatuva. Na kakavaki levu Tamaiyavu, na noda vakarau tokoni ira na tacida yani. Ena lesu ki vuli. Da so na ka era vinakata mo taki. Ke o veitokoni vei iratou na tacida, da veitokoni mai na koro. Io, io, da na veitokoni gona na koro. Na qiri na qai mai. Oi. Na kerekere mo volia mai dua na vavai. Kerekere mo volia mai dua na. Pala, pala, kena totolo koya, na via vakamacala mai. O via veitokoni mai na koro. Na qiri na qai mai na koro. Kerea mo volia mai dua na ivava. Se na mai tavi mai 10 na ivola, 200 na pepa, 200 na page. 200 na dreni via. $200? A? $200, oti $200. Wa, wa, qori 10 tale na bukubuku. Ia, dou vakavinavinaka tale na ministry ni vuli. Ena nona veinanumi vei ira na itubutubu dau veisusu. Ena nona rawata vei kemuni na itubutubu, na 200 qori e voli ga kina na yaya ni vuli. Kakua tale ni dua tani tale na ka. E voli ga kina na yaya ni vuli, vata na nomudrau lori, na nomudrau sana mai na yaya ni vuli ki vale. E sega ni voli kina lori. Sega, na nodrau soli lori. Oi. Io. Mo tukuna vaqo na soli lori. Suvavou, suvavou. Suvavou, voli ni vuli. 200. Sega. Io, so vei ira na luveda na gauna qo, tubutubu se bera tu ni ciqoma na nodra veivuke ni matanitu. Dali takataka. $200 sa tiko na veinaba e so era na qirita se vanua na tiko kina. Me baleta na nodra vukei, ka bau tale ga kina na nodra redeem taki na nodra card. Rawa ni na siko ena Viti FM Facebook page, ena tabana ni vuli, sa koto kina na kena itukutuku matata me baleta na vanua e so rawa ni lai top up taki kina na veika me baleti ira na luveda na nodra veitosoyaki. Sote, dara toqo Tamaiyavu e coka i tuba na Roko Vulavula. Io. Rairai vinaka toka, vakaraitaka toka na, so tiko, kalasi toka na kena rairai. Sa vakaraitaka na matadigidigi e tiko vua na turaga oqo. E coka mai tu na roka digidigi qori. Io, matadigidigi. Matadigidigi o turaga tau. Drau kua ni raica na roka. Io. Drau kakua ni raica na vulavula, drau kua ni raica na karakarawa. Io. Drau raica na vosa e volai tu qo. Sega, o kana ka io, o qori ga na sote, na nomu lai tukuna tale vosa, o qori ga na. Io, o itaciqu, vakavica na ka volai tu qori vata kei iko. Ena yaco na gone veisau. Io, ena yaco na gone veisau. Sa raica tiko ni sa qai raica edai sara qo. Edai sara qo. O sa raica edai. O sa qai raica sara qo edai. Ni o koya e qasi ka dina tiko vei keda. Vakacakacaka. Na nomuni ko sa via tukuna o iko, o koya e qasi ka dina. Ia, sa vaqo na ka kece ga. Dou sa ravita mai yavu tu mai ni se qai tekivu na kabani qo. Na rairai. E cava mada o vakalavelave tu kina, na lavelavetaka na toa e beka. Dou na sa ravi koto mai ni se bulabula, se totoka vakaoti se qai. Se bulabula se qai. Rau kanaka, na gauna ya, na gauna se tara toka kina. Na gauna sa mai tabu kina qo, sa qai vakaraitaki koya ka dina mo tamu yavu. Ni sa totoka na yabaki, me sa tu na rokovi koya kina. Ni sa dua na yabaki sa koto kina. Au vakasarava tiko na bogi na nona sa, rest in peace karua Maika, nona sa tatautaki o Maika vei rau. Ni sa tere mada dua na gauna, e qai vakatale qo sa na warini tiko o karua Maika. O qai raica na rairai, o qai mai raica sara qo e dei vei, ka kece sa soli vei koya. Vei tamu yavu. Sa ko sa matua. Na uto ni nona sui loma, na uto ni nona mona, sa matua tu coko. Tamu yavu. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Mo ni Valentine's Day qo na sureti kemudrau, na sureti vula mai. Na vula mai ka kere. Drau sa veidomoni mai. Ia, da vakavinavinaka vei kemuni, da veidredrevaki, da veitalanoa, da veitataunaki tale tu ga. Ena yakavi vinaka edai, au dua na ka noqu marautaki turaga tau tiko. Ni sa dede mada la keirau qai sota tale. Io, mai. Happy New Year. Shift, e? Koya e cakacaka mataka lailai. Happy New Year. Sa qai Happy New Year qo. Happy New Year. Are Bill, e sa qai Happy New Year. Na dede ni kena cawiri tiko na cakacaka. Ni o koya mataka lailai qai suka toka ya na 10 na kaloko sa qai nodratou. Ni vaka ni tiko tu dua tale mai, tiko tu dua koya? Mai Tunubu, se vei na vanua i? Lolobu, Lolobu. Lolobu, Lolobu. Qai mo yau na yakavi, sa keirau veicalati ni sa laki yakavi. Ni da rogoci koya ga na Dredre Ga Mo Cegu, isa tabayavu. Sa donu toka na vakasisi ko sa qai da raica. De qo rika sara ga ni basika mai vakayakavi. Voko tabayavu. Ko dua mata tu viko na basika. E, gole cava ko na nona i. Nomu suka na noa. Dua na ka na noqu raici iko na usori. Io. O iko vata kei dua beka na cauravou mai na koro. Io. Drau caka drau lesu mai na vakakoyago. Io, vakakoyago. Sa voleka tale toka na tomani ni rakavi. Na loma ni yabaki qo sa no sori tenisa. Sa baci tiko me boici keda tiko mai qo na rara ni qito. Ni ko voro qito qori. Na dua ga na lai referee taki iko. O cei? O ka ko tiko mai. O re, o taki na nuku koya na referee, o dou via yabaki dou keitou dou qai tiko mai na Tailevu Tens. Se na kalavu rakavi mai Tailevu. Da dou raici taki na nuku tiko kina ni dou vakatagisi tiko. Ia koya ga ya. Sa dou cici koya ga na veimataqali vosa toki na nuku ena gauna kece na nona vakatagisi. Iko mo vakarau curu loma ni rarama ko tale tu ga ni a rua na card. Na cava? Dua na card ka dromodromo, dua na card. Gauna ga via veicalati kina dua na nona soli tatau, tavu caka vei koya na card ka. Ia, na rakavi, da, dua na rakavi mai cava na macawa sa oti. Era mai marautaka na noda, era kilai tani ena buturara ni qito ena vuravura, na lewe vitu, vakadua qo na damira tiko ni mai veitarataravi toka. Da raica ni se matua vinaka toka na gutuwa tiko vua, o Perry Baker. Se wari ni leca na gutuwa ya, na gutuwa e kila vuravura, sa mai raica sara ga i matana vou tou Viti. Dina. Na gutugutuwa ni Perry Baker, na moimoi tale ni danisi vaka-Aferika, mai vakaraitaka o Rosko Specman. Sa totoka vakaoti. Vuqa tale ni veimatimi, sa qai rawa mai Amerika, sa qai rawa mai na matatimi ni yalewa ni China, da kua ni qai kida tale ni yabaki mai qo. Sa na vica na timi ni vuravura era sa na tiko ena noda vanua ena vuku ni sotasota ni Korokoro Seven. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni Punjas. Win the champion giveaway with Punjas Flour. Namaka tale mai na siga ni mataka ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu. Qo na mani dau ni veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu, Baby Shark. E o Bill. E Tade. Me qai yacova na gauna ka tarava ni vakacegu vinaka ni kalougata ni sa moce.